Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-ittɛeddayen i Kabylie News Télévision sur YouTube, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, d wagi d le principe n l'émission. Nettawi-d taḥawact n yisallen, ass-akini on va innover, qqimet-d yid-neɣ, xaṭer i taggara n tedwilt ad d-nawi kra n yinzan neɣ les proverbes i d-nejbed i tektubt n umeddakel-nneɣ, aḥbib-nneɣ Ḥsen Merric, i tettwalim akka dakini, inzan, yura-tt tektubt-akini, 7000 yinzan i yellan deg-s, d lɛali ad tt-id-taɣem, xaṭer d taqbaylit deg-s, u diɣenni d lemɛani n Leqbayel, aṭas i wwin Leqbayel lemɛani, d lɛali ad ten-tissinem. Surfet-iyi kan uqbel ad nebdu, xas yeɛni ad d-iniɣ i tikkelt nniḍen, s lferḥ d ameqqran ad d-qqimeɣ yid-wen. Uqbel kan ad nebdu, ad vérifiɣ le son ma yetteffɣen akken iwata. Inwet-iyi-d wid i d-ikecmen akka tura, ma tzemrem ad iyi-d-tinim le son ma yetteffɣen akken iwata, bac ad nkemmel. Akken teẓram iḍelli, yeḍra-yi-d uɣbel le son, hedreɣ azal n 15 dqayeq, ur vérifiɣ ara le son, i taggara ufiɣ belli le son ur yetteffeɣ ara. Umbeɛd, tella une application di YouTube bac ad kkseɣ la partie-nni ideg ulac le son, ad d-yeqqim la partie-nni i d-ɛawdeɣ, meɛna YouTube ur yelḥa ara diɣenni akken nebɣa. Donc, yeḍra-d uɣbel nniḍen, teqqim akkenni la vidéo, kra n win ara d-ikecmen ad d-yaf silence, ilaq ad yaweḍ waḥed n 15 dqayeq ar zdat d wamek ad isel d acu i d-newwi iḍelli. Donc, voilà, ilaq ad d-vérifiɣ le son, u kunwi diɣenni tzemrem ad iyi-d-tinim di le top chat, ad iyi-d-tinim kan awal akka d amecṭuḥ, ad d-tinim ma yella yetteffɣen ṣṣut akken iwata ar ɣur-wen, ad d-vérifiɣ nekkini tama-w ma yella yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi, bac ad nkemmel leqdic-nneɣ akken i nwulef. Qqimet-d akka dqiqa kan ad nvérifier le son, le son ma yetteffɣen akken iwata, inwet-aɣ-id wid i d-ikecmen, ladɣa wid i yettabaɛen leqdic-nneɣ, ad t-id-vérifiɣ nekk sɣur-i. I nwulef, qqimet-d akka dqiqa kan ad nvérifier le son, le son ma nezmer ad nkemmel tura, ad d-yeffeɣ double son, ayen d-heddreɣ akked wayen d-yetteffɣen ar dinna ɣur-wen. Ihi akkagi, tanemmirt-ik a Kader, tanemmirt-ik imi i d-tenniḍ 5 sur 5. Donc, d acu i ara d-nawi ass-akini tamezwarut, tameddit-akini akya, waḥed n 10 dqayeq ar 15 dqayeq akini, i d-tessufeɣ taywant n la JSK neɣ la communication n la JSK di la page Facebook-ines, nnan-d belli mbeɛd mini stage i d-yellan dakini di Tizi Wezzu, mbeɛd le mini stage-nni, donc, imyuraren fkan-asen ad ruḥen ad reyḥen yiwen wass, ruḥen reyḥen, uɣalen-d, ruḥen ad steɛfun, reyḥen, rraḥa, rraḥa, voilà. Donc, ruḥen ad steɛfun, uɣalen-d ass-akini, la reprise, ass-akini deg unnar umenzu n novembre, akka i d-tettwalim dakini ttṣawer i d-tefka, akked le texte i d-tefka taywant n la JSK. Donc, imyuraren tura uɣalen-d, bien sûr, ad heggin timlilit i d-itteddun, nutni akked Lmuludya n Lezzayer, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben, xaṭer kul yiwen yekkat ad d-ibeggen. Tamezwarut, Lmuludya n Lezzayer tebɣa seg wass-akini, par tous les moyens, akken qqaren, ilaq kan ad qqimen sportif, ad tawi imahat championnat, ilmend lqern-igi d-nnulfa. U diɣenni, la JSK di tama-s tebɣa ad d-tuɣal ɣer wemkan-is mbeɛd imi i tebda en catastrophe tilɣuɣa useggas-akini. C'est une vraie catastrophe, attan deg wemkan wis 15, d ayen ur d-yeḍran ara deg umezruy n la JSK ar tura. Donc, voilà, ayakini ɛla xaṭer tesɛa iɣeblan yemxalafen, tesɛa aṭas iɣeblan, ama di la gestion, ama deg wayen nniḍen. D ayen i fi yeqwa lhedra fell-as, qwan les plateaux, ula d France 24 texdem une émission sportive spéciale ɣef la JSK, nehder-awen-id fell-as iḍelli. Tzemrem ad terzum, ad twalim l'émission akini ɣef teɣzi n 42 ar 45 dqayeq. France 24 Arabica, tzemrem ad d-tafem l'émission, xaṭer xeddmen-tt si la plateforme-nsen, ttɣimant les émissions akini. U diɣen wwin-t-id les raisons, anda i d-kkan kra n yimyuraren iqdimen n la JSK, ladɣa Ben Ḥemlat akked Ɛebderrezzaq Ǧanit. Kkan diɣen kra n wudmawen i les supporters akked diɣen n tɣamsa, tessnem-ten, ula d nutni ttawin-d awal ɣef la JSK, ttabaɛen leqdic n la JSK deg zik ar tura. Voilà, donc, yella-d wayakini, yella-d lehdur-agi, hedreɣ-awen-id iḍelli, tzemrem ad twalim di le texte qui accompagne, le texte i d-ketbeɣ di la vidéo-yakini, imi ara tfak, ad tawim le lien bac ad twalim la vidéo-nni, anda i d-hedren ɣef la JSK. Umbeɛd dinna kul yiwen il fait l'idée i iwala, ad yexẓer ma yella nnan-d ṣṣeḥ neɣ ccḍen, neɣ kul yiwen ad yexẓer amek. D acu kan, ass-akini teffeɣ-d une autre, teffeɣ-d yiwet la vidéo diɣen, dima France 24, ad yili yettaṣel yid-sen Crif Mellal, aselway aqdim n la JSK, imi d-hedren ɣef la gestion-ines, donc c'est comme am wakken imi ahat yeṭleb le droit de réponse et de précision ɣef la gestion-ines, iǧaweb-d ɣef wayakini, yenna-d d acu yettwali Crif Mellal, akka i tettwalim dakini. Donc, aselway aqdim n la JSK, i France 24 Arabique, iǧaweb-d i kra n yesteqsiyen ɣef la gestion-ines asmi i yella ɣef uqerruy n la JSK. Yewwi-d awal, ladɣa imi t-steqsan, nnan-as wid i d-yekkan di tedwilt iɛeddan, nnan-as, llan wid i t-yakuzin belli yebḍa les supporters. Yenna-yas au contraire, nekkini asmi d-wwḍeɣ, ula d tiwaculin ttruḥunt-d, ula d tulawin ttruḥunt-d, ḥeddrent les matchs. Donc, ɛla ḥsab-is netta, yenna-d, nekk ur bḍiɣ ara les supporters, yewwi-d ɣef le bilan technique dɣa, diɣenni d acu i yexdem netta, le bilan diɣenni même ayen yeɛnan tadrimt, anda i d-yenna belli iṣubb-d i la masse salariale deg yimyuraren n la JSK, bac akkenni ad tizmir ad telḥu terbaɛt ar zdat. I taggara, steqsa-t l'animateur n l'émission-nni, neɣ la mise au point-nni i d-yekka, yenna-yas, est-ce que kečč twufqeḍ ad d-truḥ ad teṭṭef tkebbanit tamaneɣt neɣ une entreprise nationale ad teṭṭef la JSK? Yenna-yas, non, netta ibeggen-d am wakken ur yebɣi ara l'entreprise nationale, une entreprise nationale ad teṭṭef la JSK, dɣa s wayagi i si tfuk usteqsi gar-as akked l'animateur n l'émission akini, anda i s-yenna, yenna-yas les entreprises nationales ma ruḥent-d d lɛali ad investint di les domaines nniḍen bac akkenni ad d-créent l'emploi, bac ad sneqsen di le chômage, ma d la JSK d ayen nniḍen ɛla ḥsab-is, yenna-d netta, donc la JSK tesɛa wid izemren ad qablen iɣeblan-is. Donc, voilà d acu tzemrem ad tqelbem diɣenni les pages, llant kra n les pages ttabaɛent leqdic n Crif Mellal plus spécialement, ttdafaɛent fell-as. Tzemrem ad terzum ar les pages-nni, xas llant kra deg-sent, nekkni yella-d lxilaf d ameqqran fell-asent. Ḥemmlent ad skaddbent, skaddbent même fell-aneɣ. Mi tzemrem ad terzum ar dinna quand même, ad teslem, d aselway aqdim, ad teslem d acu i d-yenna, d acu i d-iǧaweb, d lɛali ad teslem les points de vue sya u sya. Xas akkenni imḍebbren n la JSK, nutni ur d-kkan ara di tedwilt akkenni n France 24, ama d Yazid Yarican, ama d Ayt Mulud, ama d wiyaḍ nniḍen, ulac wi d-yekkan di tedwilt akkenni spécial JSK, France 24. Ad d-smektiɣ kan France 24, c'est pas une chaîne algérienne, c'est une chaîne étrangère. Donc, d acu tettabaɛ le sport, ama d akkenni ɣur-neɣ, ama anda nniḍen, tettabaɛ surtout tinna, la chaîne s taɛrabt. Voilà d acu i nezmer ad d-nini tamezwarut. Bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef wayakini bac kan ad teẓrem, d lɛali ad ken-id-ixebber yiwen, balak ur teẓram ara. Nekkni, on est là pour l'information. Ad neqqim kan di l'information. Ass-akini, l'USMA texdem match nul di temlilit-ines di l'Afrique du Sud akked Cape Town City, ilmend n les 16e de finale, la Coupe de la CAF. Donc, ulac ar ulac i d-texdem résultat dihina. Donc, amek i s-qqaren, l'USMA tezmer ad tɛeddi ɣer les poules akkagi. Bien sûr, llant-d trebbuyaɛ nniḍen i d-yekkan di les 16e de finale akini. Ẓriɣ ma zemreɣ ad wen-id-fkeɣ akkagi, ma llan-d les résultats heggan-d, ad syiɣ ad wen-t-id-fkeɣ. Neẓra kan TP Mazembe nettat terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat Royal Air Maroc n Lmerruk. Young African akked Club Africain xedment ulac ar ulac. Ttwaliɣ dakini Royal Léopard d wi turar la JSK, nettat texdem match nul akked Real Bamako n Mali, bien sûr. Anta nniḍen, les clubs les plus connus, ɛla kulli ḥal, ad d-nini kan Djoliba akked FAR Rabat xedment ulac ar ulac. ASKO de Kara i terbeḥ la JSK tiliminit, bien sûr, di la Ligue des Champions. Teqqel nettat tikad akkagi, il y a un système, la CAF, tezmer ad d-tekki donc di la Coupe de la CAF. L'ASKO de Kara terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n CS Sfaxien. CS Sfaxien d wi turar la JSK, akken ma tecfam fell-as. Anta nniḍen, l'ASEC Abidjan, normalement, meɛrufet takini deg umezruy, l'ASEC d yiwet terbaɛt yettwassnen ladɣa zik, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat Sporting Gagnoa. Ma d, donc, akka wen-id-nniɣ, L'Ahli n Tripoli terbeḥ Marumo Gallants, yiwen yiswi ɣer ulac. Ma d Monastir, Monastir d tarbaɛt n Tunes, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n RS Berkane. RS Berkane, akken teẓram, d tarbaɛt n Lmerruk. D wigi les résultats globalement, llan wiyiḍ, mais balak ad d-nini kan le score le plus lourd d win i texdem Plateau United akked Al Akhdar. Al Akhdar terbeḥ, donc Plateau United akini yerbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt akini Al Akhdar. Nigelec terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Pyramids. Wigini d l'essentiel, donc, les matchs i d-yellan, la Coupe de la CAF, nniɣ-as quand même ad ten-id-nawi. Ad uɣaleɣ ɣer, amek i s-qqaren, ɣer le Top Chat, ttwaliɣ ikcem-d Kader, Ḥsen Saɛduni akked Rfad Belqasem. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen akkit, imi d-teqqimem yid-neɣ. Akken teẓram, twalam-d le titre, newwi-d belli la JSK, l'Entente Sétif, Lmuludya n Lezzayer akked trebbuyaɛ nniḍen, d taqsiṭ yugin ad tfak, d taqsiṭ n yedrimen yugin ad tfak. Acḥal tura iseggasen ayakini, ḥaca win ara iɛeggḍen, xuṣṣeɣ idrimen, efk-iyi-d idrimen. Telḥeq akk tirebbuyaɛ, ula d la JSK telḥeq-itt, akken teẓram. Donc, ad d-nini kan ass-akini yeffeɣ-d un cas encore plus spécial ɣef la JSK, imi tarbaɛt n Sṭif attan d yiwet lḥala, d lḥala akken qqaren, ilaq ad tɛezzin s taɛrabt, ad tɛezzin, imi imyuraren ssawḍen, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, les pages officielles des supporters n l'Entente Sétif, qqaren-d les joueurs menacin ad xedmen la grève, axaṭer ur ttwaxellṣen ara degmi i tebda tilɣuɣa. I lweqt ideg asleɣmay-nsen, neɣ l'entraîneur iwumi qqaren Lbedri Ḥusam Muḥemmed, yenna-yas: "Nekk wehmeɣ asmi d-ruḥeɣ ɣer Sṭif, nwiɣ ad d-afeɣ kra", yenna-yas: "Taggara ufiɣ-d tarbaɛt d tajdiṭ, complètement tbeddel." En plus de ça, yella uɣbel akini n wedrim, yenna-yas: "Nekk ad qqimeɣ ad iɛeddi le match akini, le match i d-itteddun gar l'Entente Sṭif akked Paradou, deg unnar n Paradou." Yenna-yas: "Nekkini ad ruḥeɣ, ur zmireɣ ara ad kemmleɣ akkagi." Yenna-yas: "Zemreɣ ad kemmleɣ yiwet la situation." Yenna-yas: "Ma yella imḍebbren n le sport neɣ imḍebbren n l'Entente Sṭif ad ssiwḍen ad d-awin takebbanit ara iqablen iɣeblan tarbaɛt akka l'Entente n Sṭif." Yenna-d belli tarbaɛt n Sṭif tuklal bac akkenni ddewla ad tesɛiwen s ḥedd tkebbaniyin akka am ayen i d-yettilin i trebbuyaɛ nniḍen. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef waya. Akken twalam, aql-aɣ d ass wis 2 novembre, ur d-telli ara la Super Coupe. Donc, dayen, ad tt-nettu, i d-icebba Rebbi, la Super Coupe gar la JSK akked CRB, normalement, tiyi ad d-tili. Taggara, ur d-telli ara, ulac kra n wejdid ɣef waya. Uqbel ad nebdu l'émission, vérifier akkagi, nniɣ-as imahat ad d-iffeɣ kra di la LFP, ulac, menɣir awal i d-tefka la LFP ɣef l'anniversaire wis 68, amulli wis 68, iski tebda lgirra n tmurt n Lezzayer, 1er novembre. Donc, voilà. Ad nuɣal ɣer kra isallen akkagi sya u sya. Tamezwarut, ur tettut ara kan, nniɣ-awen, ad yili yiwet temlilit s lazekka n wass n lǧemɛa deg unnar n l'Unité Maghrébine n Bgayet, gar l'Olympique n Leqṣer akked l'Olympique n Uqbu. D yiwet temlilit entre Bijawi, entre At Bgayet. Donc, d lɛali ad truḥem ad twalim le match akini, ad tencouragim tirebbuyaɛ akini bac ad nnernint ar zdat. Ad nuɣal ar terbaɛt taɣelnawt, nettat ad texdem yiwen, ad turar yiwet temlilit ass n 19 novembre ɣef 8:30 n yiḍ deg unnar Eleda Stadium di Malmö di la Suède. Wid yellan dihina, Izzayriyen yellan di la Suède, tzemrem ad terzum, ad twalim le match akini n l'équipe nationale dihina, amek i s-qqaren, di Eleda Stadium à Malmö di la Suède. Donc, d lɛali, normalement akka, ma ur ɣliṭeɣ ara, c'est un match amical, Suède-Algérie, l'équipe n Belmadi, bien sûr, ara yuraren dihina. Ma d ayen nniḍen, ad nuɣal imahat ɣer temliliyin i d-itteddun, tilɣuɣa. Il y a un chamboulement cwiya n wass wis 11, la JSK, mačči ass n 10 novembre ara turar nettat akked la JS Saoura, ad turar ass n 12 novembre, ass n ssebt. Donc, mačči wakini, win i d-iteddun ar zdat, voilà, ma d timlilit gar la JSK akked Muludya n Lezzayer, tinna, elle est maintenue pour le dimanche 6 novembre. Voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi, ad uɣaleɣ, nniɣ-awen ad nfak ass-akini s taḍsa d nnecraḥa, ad wen-d-ḥkiɣ yiwet n temseḍsit, u diɣen ad wen-id-awiɣ kra n yinzan i yura umeddakel-nneɣ Ḥsen Merric. Ur ẓriɣ ara ma tzemrem ad d-twalim tteswira-ines. Ḥsen Merric, d wakini, Ḥsen Merric, ixeddem une émission imedyazen di Berbère Télévision. Yessufeɣ-d, donc, yessufeɣ-d taktubt-akini i d-tettwalim dakini. Ḥsen Merric, taqbaylit s yinzan. S yinzan, d lɛali ad tqellbem ad tt-id-taɣem, yella d acu ara teɣreḍ. Gar xeyyareɣ-d akka ciṭuḥ i tikkelt ar tayeḍ, ad wen-d-awiɣ kra n yinzan akini, neɣ kra n les proverbes. Yenna-yas: "A wi yufan axxam-is d acluḥ, ad t-yeddem u ad iruḥ." C'est-à-dire, il se casse pas la tête. Akka am winat, am yifker ad yerfed acluḥ, acluḥ d abernus, qqaren acluḥ, ladɣa di tama n Batna, qqaren acluḥ i ubernus, normalement. Yenna-d diɣenni, yewwi-d yiwen, llan kra les proverbes sseḍsayen, mi sɛan lmeɛna s waṭas, c'est à creuser, bac, yeɛni, yiwen, mi ara yekkumunti taluft, il n'a pas besoin ad iviksi abɛaḍ, ad s-yini akka kečči, akka kečči, akka, ad s-iḍegger kan un proverbe, ad yefhem kullec. Yenna-yak qqaren zik, affad n ccetwa, affad n ccetwa, alaẓ unebdu. Ccetwa ma tfudeḍ, yuɛer, yuɛer mliḥ ad tfadeḍ i ccetwa. Affad n ccetwa yuɛer kter n win unebdu. Anebdu ma telluẓeḍ kter n laẓ di ccetwa. Donc, qqaren akkagi. Yewwi-d yeɛni wakini, yeɛni ɣef wid iheddren, ḥemmlen ad hedren, ad wten deg yemdanen, ḥemmlen ad kemmlen awal, ad ilin yemdanen fran, frant temsal ɣur-sen, kullec itteddu akken ilaq, mi wiyiḍ ad ssetbeɛen yir awal. Yenna-t-id wakini, d lɛali wakini ad tissinem, yenna-ak Ḥsen d Lǧuher mruḍan, Ḥsen d Lǧuher mruḍan, at taddart bḥal iḍan. Fehmemt? Ḥsen d Lǧuher mruḍan, at taddart bḥal iḍan. C'est-à-dire, ad ilin leɛbad mruḍan n gar-asen, frant tlufa ɣur-sen, mi wiyiḍ di taddart, mačči akk di taddart, bien sûr, wiyiḍ di taddart ad uɣalen am yiḍan, ad shewhiwen, ad ttawin yir awal, ad ttawin yir awal ɣef leɛbad akkagi. Yella wayeḍ, diɣenni, win i d-rnuɣ wayeḍ, ḥedṛeɣ, yenna-yas, heddṛeɣ, heddṛeɣ, yettaddam waḍu. Akka am nekkini tura, imahat imi ara heddṛeɣ dakini, ma ulac wi yi-d-ismeḥsisen, ad ẓreɣ acḥal i d-ismeḥsisen, 45, maɛlic, 45, Allah ibarek, quand même, d llan wid i ɣ-d-isellen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Axaṭer tiswiɛin yiwen ad ihedder, heddreɣ, heddreɣ, yettaddam waḍu. D aḍu i yettawin lhedra, c'est-à-dire ur s-ttaken ara l'importance i wayen d-yeqqar. Heddreɣ, yettaddam waḍu, yettawi-t waḍu, c'est-à-dire ur ikeččem ara ar wallaɣ n yemdanen ad smeḥsen, ad fehmen d acu i d-yeqqar. Yenna-yas diɣenni, heddreɣ-as ɣef nnger, yeqqar-iyi-d acḥal i d-yeǧǧa. Yenna-yas heddreɣ-as ɣef nnger. Ɣef nnger, c'est-à-dire yenger, ulac, il n'a pas de succession, akken qqaren akka, ur d-yesɛi ara. Yenna-yas, yeqqar-iyi-d acḥal i d-yeǧǧa. Ça veut dire ur s-id-yefhim ara même pas d acu i s-yeqqar. Donc qqaren-t lemtel-akini d lɛali ad tissinem. Nniɣ-awen i tikkelt nniḍen, ata Ḥsen Merric, d lɛali ad t-id-taɣem ma tufam-t, ma tesɛam zzher, ma ulac. Ḥsen Merric iḥemmel ad d-yekki, ɛerḍen-t-id, mačči iḥemmel kan, c'est vrai, iḥemmel le public-nni, mi diɣenni ɛerḍen-t-id sya u sya, ixeddem les ventes dédicaces un peu partout. Tzemrem ad truḥem, ad tt-id-twalim. Anwi d-issawalen? Anwi d-issawalen? Azul. Azul, lɛeslama. Anwi d-issawalen? Ḥakim si Mɛatqa. Ḥakim i Mɛatqa, lɛeslama-k a Ḥakim. Amek i tettiliḍ? Ah, voilà. Ikupi. Ikupi. Ḥakim i Mɛatqa, ikupi. Allô? Azul, tkupiḍ, ayen akka tkupiḍ? Ah oui, ah bah, maɛlic. Amek, d acu, anɛam? Amek? Fhimeɣ ara, wallah ma fehmeɣ. Ih, aql-aɣ en direct, aql-ak en direct. Bien sûr. Ur k-in-selleɣ ara mliḥ, ha? Ur k-in-selleɣ ara mliḥ. Oui. Oui, oui, absolument. Oui, oui, absolument. Absolument. D awal lɛali, absolument. Oui, oui. La société nationale, je suis contre, comme supporter, je suis contre la société nationale, la JSK. Acuɣef, acuɣef, tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ acuɣef, la société nationale? Bien sûr, la société nationale, on n'est pas contre Tizi Ouzou. Parce que texdem, mačči la JSK, wala xaya la JSK. Ah oui. La société nationale, la JSK, bac ad txedem kini, les joueurs par 300 millions. Je te dis, c'est impossible, parce que la JSK, Ih, mais le problème, atan, le problème, atan tesɛa ṭṭlaba aṭas, tesɛa waḥed 155 milliards. Anwi ara d-iruḥen ad d-yawi idrimen annect-akini, ad iqabel ṭṭlaba, u ad iqabel d acu i d-itteddun diɣenni? Ay d-iniɣ, maɛlic, mačči d aɣbel. Je demande, la majorité des supporters, et je demande le retour de Chérif Mellal, parce que Chérif Mellal, yesɛa argaz-nni derrière lui, i yebɣan ad xedmen la JSK, xelṣen le passif et l'actif. Wagi d ayen i d-yebɣan, parce que llan yergazen i yebɣan, même les supporters participer, xelṣen, il y a pas de problème, xelṣen, moi, je, tagi, Lmuhim, ɛla kulli ḥal, d acu ara k-id-iniɣ, nekkini, Nekkini, je demande le retour n Crif Mellal, ɣef wayeg d acu. Crif Mellal, ur yeqqar ara, yehḍa-yi-d, yefka-yi-d lecɣal, balak ahat yettmeḥqar ɣur-sen, mačči d aɣbel. Ḥaca Rebbi i yeɣren ara deg ddunit-agi, akka. D awal lɛali, absolument. Yerra-t lhiba n JSK, yuɣal-as ɣer ṛṛuḥ n yimzic. Oui, oui. Supporters di lestad, tilawin di lestad, kullec deg umkan-is, les joueurs bien, sɛan les joueurs d arrac, leɛben ballon bien, parce que yesɛa les joueurs di l'académie, un joueur di l'académie, ur yezmir ara ad yexdem la galère avec l'équipe de la JSK, parce que netta, dagi, ad yexdem erreur, ad t-ixelleṣ di berra. Mais par contre, ma d awal keččini yiwen ad buxen cucna. Non, non, xaṭi, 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 il faut pas personnaliser, xaṭi. Xaṭi, mačči d annect-nni, ma tbagdin, non. Ruḥ, ruḥ. Ad yewwi les joueurs un peu partout, mi c'est les clubs yezmer ad yexdem lḥaǧa, fehmeḍ-iyi? Oui, oui, d ṣṣeḥ. Ah, barakallahu fik. Mi c'est les clubs yezmer ad yexdem l'erreur, parce que d mi c'est les clubs, ad yeffeɣ ɣer berra, ma d-yezzi Maroc dernièrement, Kamal Maroc. Imi nekkni, netta nezmer ad nexdem lḥaǧa, fehmeḍ-iyi? Mais par contre, ajewwar d-yasen si berra, yefka-d quel salaire, par 100 millions par an, ajewwar, c'est grave. Automatiquement, yeḥkem 150 milliards, ma teqqareḍ 150 milliards. Oui, oui. Eh ben, salaire par 100 millions, c'est pas. Balak mačči d lweqt-is, d imudar annect-agi. Enfin, c'est un bon milliard, c'est des ncallah, c'est des mudar. Eh ben, tanemmirt-ik. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup pour le point de vue. Eh ben, ṣaḥa, ṣaḥa, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, beslama, beslama, ṣaḥa, beslama. Voilà, donc, llan wid, bien sûr, qui sont contre la société nationale, llan wid yebɣan ad d-yuɣal akka Crif Mellal, llan wid yebɣan ad d-yuɣal. Voilà. Allô? Allô? Allô, oui. Axir fell-awen. Axir, lɛeslama. Ça va, kul yaɣur? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Yiwen yettabaɛ la chaîne-agi-inek. Ih, aniwa isem-ik? Tesɛiḍ isem neɣ xaṭi? Nesɛa isem. Ih, isem-ik, ini-aɣ-id isem-ik. Bac ad nẓer. Arezqi, isem-iw Arezqi. Arezqi, ansa d-tessawaleḍ, ay Arezqi? Si Draɛ Lmizan. Draɛ Lmizan, xyar nnas, lɛeslama-k. Oui. Problème-agi la JSK, gumma yekfa fell-aneɣ. Ih, gumma, d tamsalt n yedrimen, atan ad ttazzalen akk yemdanen ad d-awin idrimen, neɣ xaṭi? Wi kečč ur tettazzaleḍ ara ad d-trebḥeḍ idrimen? Mais le problème wagi ccɣel n nnif, la JSK d nnif. Oui, oui. Mi wara d-yefken idrimen. Crif Mellal, ṣṣeḥ, Crif Mellal yusa-d ad yexdem, ur t-ǧǧin ara ad yexdem. Oui. Mais Crif Mellal d argaz. Mais acu ɣef i yettaxer? Acu ɣef i tettaxer? Ayen i d-yusan akka, mettukar-agi tura. Non, xaṭi, ur d-ssexṣar ara lhedra. Xaṭi, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ, ulac asexṣar n lhedra. Xaṭi, a rrbeḥ, il faut respecter les gens. Kul yiwen yesɛa lqedr-is nekkni. Akka. Voilà. Donc, imi t-staxren, acu ɣef i t-staxren? Anda ẓran kan kif i staxren, staxren-t akken i staxren-t, bac ad ṭṭfen nutni. Lmuhim. Tura asmi yella, yewwi-d les joueurs xedmen, xedmen. Oui, xedmen, effectivement, xedmen de bons résultats techniques, absolument, oui. Gagi tura, mačči d l'équipe ad nettruḥ ɣer lestad, wala si meṭṭawen ad netteffeɣ si lestad. Oui, d ṣṣeḥ. D nnif, d nnif, la JSK d nnif. Mi tura le problème, la JSK tesɛa ṭṭlaba d tameqqrant, 155 melyar. Wara ixellṣen 155 melyar. Taki d ṭṭlaba kan, taki d ṭṭlaba kan. Uqbel tura ayen ara qablen ar zdat, les joueurs, ilaq ad ten-xellṣen. Kul yiwen asmi d-yewwi l'équipe, ttxelliṣen s 100 melyun, 80 melyun. Qqaren-as les joueurs ukarti wigad-agi. Mais c'est pas uniquement lexlaṣ les joueurs wakini. Yella annect-nni, ma yella par exemple yiwen ujwar yettaɣ 100 melyun par rapport ar win yettaɣen 300 melyun, mačči kif kif. Bien sûr, bien sûr. D ṣṣeḥ. Oui. Ilaq les joueurs ad leɛben ɣef nnif, mačči ɣef iṣurdi. Oui, d awal lɛali. Nutni ad leɛben ɣef iṣurdi. Oui. Amek i tettwaliḍ, est-ce que quand même la JSK tezmer ad d-tuɣal akka avec de bons résultats ar zdat neɣ xaṭi? Ah, ma yella qqimen akka wakka daki, akka teqqim, ilaq ad kecmen yergazen. Mais amek ara d-awin, déjà bac ad sen-serrḥen wid yellan akkagi tura, ilaq ad ten-xellṣen, ur zmiren ad ruḥen kan akka. Ilaq ad ten-txellṣeḍ, u wid ara d-tawiḍ diɣen, ilaq ad ten-txellṣeḍ. Wa ara ixellṣen, wa ara d-ifken idrimen? Ad yili, déjà kun ad serrḥen i Crif Mellal ad iqabel ddeɛwa. Atan yenna-yak kun ad ffɣen, nekk ay iqablen. Irgazen, ma d argaz ad yeffeɣ, ad yeffeɣ. Yenna-yak nekk ay iqablen. Atan netta s yiman-is ihḍer-d akkagi. Eh ben, très bien. Crif Mellal, am Meɛṭub, Allah yerḥmu, d argaz u neṣ. Ad t-ǧǧen kan ad yexdem. Eh ben, très bien. Ad k-id-slen, inchallah. Crif Mellal, ḥemmleɣ-t, argaz, mmi-s n tfamilt. Oui. Mais yesɛa les opposants diɣen, llan wid ur yebɣan ara ad d-yuɣal. Ih, llan wid yebɣin ad d-yuɣal. Nekkin uḥeqq Rebbi ma yessen-iyi, ma ssneɣ-t, à part ma twala, jamais qeṣṣreɣ yid-s di ddunit-iw akk. Xas akken, jamais akka qqimeɣ yid-s akka. Jamais. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad d-teggalleḍ, bien sûr, ya maca ad d-tiniḍ, yella ṭrakini, ur as-d-iqud Crif Mellal, yessen-it, nekkin wellah ma ssneɣ-t yakk, jamais qqimeɣ yid-s akka. Imi ttwaliɣ amek akka i d-ihedder, amek lxedma-is i iɛedda, iban. Oui. Neɣ d lekdeb? Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tekkiḍ yid-neɣ, inchallah ad k-id-slen. Ad ken-iɛin Rebbi, inchallah, inchallah, la chaîne-agi-nwen défendit ɣef Crif Mellal. Eh ben, nekkni nettxebbir kan, nekkni nettak-d isallen. Akka, ur nfetteḥ-awen tagnit, nekkni ur nesɛi ara lḥeqq ad nmil ar lǧiha neɣ ar lǧiha. Ilaq ad d-nawi isallen, ad ken-id-nxebber d acu yettilin, ayen nwala officiel, bien sûr, ur d-nettawi ara kan akka isallen ur ṣeḥḥan ara, ad wen-ten-id-nessiweḍ, umbeɛd kunwi, kul yiwen yefka l'idée-ines, wa yebɣa lǧiha-yagi, neɣ yebɣa tama-yagi, neɣ yebɣa ad yexdem akka neɣ akka, tina d ayen, kul yiwen amek i t-yeɛna. Mais nekkni ilaq ad nessemḥess i toutes les parties, akk wid yebɣan ad qedcen ɣef la JSK, akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad nbedd yid-sen, ad sen-nessemḥess, ad sen-nefk l'occasion ad d-hedren. Voilà. Inchallah, inchallah, inchallah. Tanemmirt-ik. Ad yefk Rebbi lxir, inchallah ad d-uɣal Crif Mellal. Inchallah, tanemmirt-ik. Aya. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Slama. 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 Tanemmirt. Donc, voilà. Tzemrem ad tessiwlem ar tilifun, twalam-t, 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef lḥala-yagi n la JSK. Bien sûr, ama tebɣa ad tessiwlem s Viber, ya xir, s Viber yeshel bac ad ken-id-sɛeddiɣ, ad ken-nsel mliḥ. Voilà. Uqbel kan ad nfak tadwilt-nneɣ, akken wen-nniɣ, nniɣ-awen ad d-nawi, balak ass-akini ad tt-nfak s taḍsa d nnecraḥa, ad d-nawi ad wen-id-awiɣ yiwet temseḍsut, yiwet temseḍsut. D yiwen teqreḥ-it tuɣmest-is. Teqreḥ-it tuɣmest-is, iruḥ ar udentiste. Wikini i teqreḥ tuɣmest-is, qqaren-as Buǧemɛa. Buǧemɛa iruḥ, dɣa mmektaɣ-d si Buǧemɛa. Yiwen uḥbib-nneɣ, ttsellimeɣ fell-ak, tiswiɛin yettabaɛ-d leqdic-iw, ttsellimeɣ ɣef Si Buǧemɛa. Donc, alors, Buǧemɛa iruḥ ar dentiste. Winna yessers-it, yeqqim ɣef le fauteuil, a sidi, umbeɛd iqerreb-d ɣur-s udentiste-nni. Dɣa yebda yettɛeggiḍ. Ay, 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 yettɛeggiḍ. Dɣa yenna-yas udentiste-nni, d acu i tettɛeggiḍ? Yenna-yas, aha, ur tqelliq ara, ur tqelliq ara, ulac d acu ay xedmeɣ. Yenna-yas, tettɛeggiḍeḍ, mazal ur tuciɣ ara même pas tuɣmest-ik. Yenna-yas, axaṭi a docteur, yenna-yas, ad trekḍeḍ fuq lǧuɛir-iw, yenna-yas, yernu sɛiɣ yiwen, yernu sɛiɣ, yeqreḥ-iyi uqejjir-iw, tifednin-inu, sɛiɣ une blessure dinna, yenna-yas, tifednin-inu, yif-it uqmaḍ. Voilà. Yif-it trekḍeḍ, d win i yi-iqerḥen, mačči d tuɣmest-iw. Voilà, c'est une blague i bɣiɣ ad awen-tt-id-awiɣ, i s ara nfak balak tadwilt n wass-akini, neɣ ad d-rnuɣ tayeḍ, dɣa wi d-issawalen, yessawal-d wayeḍ. Azul. Allô. Allô, oui, azul, lɛeslama. الله يسلمك، واش راكم؟ Ça va، لاباس؟ Wellah, ça va, lḥemdullah. الحمد لله. Anwi d-issawalen? Jǧiga Tizi Uzzu. Iba lɛeslama-m, oui, oui. الله يسلمك. Nekkini bɣiɣ ad d-fkeɣ ṛṛay-iw ɣef la JSK actuellement. Oui, oui. Asawaḍ ɣur-m. Taswiɛt-a, la tessefraḥ ara. Oui. Wigad i tt-iṭṭfen ur s-zmiren ara. Oui. Les joueurs i yellan ilindi, les jeunes-nni n 50 melyun, 30 melyun, fkan-d afud ameqqran. Oui. C'est des jeunes, mais actuellement, rien ne va avec les nouveaux recrues-agi. Oui. Ulac uma d yiwen. Oui. Ifka-d azal i yeswa JSK. JSK bezzaf meqqret, JSK d tamurt n Leqbayel. Mais nṭalab ad d-isbin Rebbi lḥeqq-is, u nṭalab ad yuɣal Crif Mellal à la JSK. Eh ben, très bien. Tanemmirt. Ṣaḥit. Eh ben, tanemmirt-im, merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Merci. J'espère am id-slen akked wiyaḍ. Ncallah, ncallah ya Rebbi. U vive Mellal. Eh ben, très bien, merci beaucoup. Merci beaucoup. Ṣaḥit. Beslama. Tanemmirt-im. Donc, akka twalam wid i d-issawalen, lketṛa deg-sen ṭṭalaben ad d-yuɣal Crif Mellal, aselway aqdim, d acu, la direction actuelle akini, xaṭer bac kan ad nemsefham, ad d-nessefhem, mačči bac ad nemsefham, ur sɛiɣ d acu ad msefhameɣ d wabɛaḍ. Ilaq ad teẓrem la société yeṭṭfen la JSK, qqaren-as la SSPA, la société sportive, donc, la JSK, SSPA. Par action, société sportive par action JSK, SSPA. Donc, la SSPA yakini, asmi tt-id-krayen, krayen-tt-id, c'est des actionnaires, ikkan-d akkit deg-s, umbeɛd nutni ssufuɣen-d un conseil d'administration, conseil d'administration, d netta i yettjirin. Bien sûr, le conseil d'administration, d netta i yettdisidin, umbeɛd le conseil d'administration-nni yesɛa aselway-ines, président, yesɛa wiyiḍ i t-yettɛawanen, umbeɛd le président, bien sûr, ad inommi un DG, ad inommi wid i s ara yesselḥu l'administration, widak c'est des employés. Donc, tamsalt attan daymen deg ifassen n les actionnaires, l'assemblée des actionnaires. Ma yella l'assemblée des actionnaires ur décide ara kra, ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ yiwen neɣ ad teskecmeḍ yiwen kan akka. Ilaq ad tili ssebba tamezwarut i si ara yessiweḍ les actionnaires-nni ad nnejmaɛen, ad s-inin ilaq ad nbeddel, axaṭer lḥala diri-tt neɣ akka, ilaq tura, ma yella ur tezmir ara une direction yesselḥayen tura la JSK, ad nbeddel, ad d-nawi abɛaḍ nniḍen, mais bac ad t-id-xeyyren diɣen, ilaq ad ttafqen, ma ur ttafqen ara, ur tezmireḍ ad txedmeḍ walu. Nenna-t-id nekkni di ussan iɛeddan, wwiɣ-d akka ɣef les possibilités, axaṭer tura ma yella teqqim tkebbanit la SSPA akkagi avec niveau d'endettement, plus les joueurs ur ttwaxellaṣen ara, ma sɛan ṭṭlabat diɣen nniḍen ay yernun à l'endettement, ça veut dire la société, elle est pratiquement en faillite. Donc, ma truḥ en faillite, anda dinna, bien sûr, la société ad tdéposer le bilan-ines. Le bilan-ines ad tdéposer, bien sûr, mbeɛd les instances judiciaires, nutni ara yeddisidin amek ara s-xedmen. Est-ce que ad tt-likidin? Aya, dayen, bqa ɛla xir, la société truḥ, ad tt-likidin, neɣ ad d-iruḥ win ara tt-yaɣen. Amek ara yaɣ? Ad yaɣ la société, il va reprendre la société, lḥaqiqa. D'ailleurs, tsellem akka des sociétés, ad d-iruḥ yiwen, il va reprendre la société au dinar symbolique. Axaṭer tesɛa ṭṭlaba, ṭṭlaba d tameqqrant. Donc, ur d-ittruḥ ara ad yaɣ, ad d-iruḥ déjà, ad ixelleṣ ṭṭlaba, bac ad d-yuɣal ad yeṭṭef takebbanit. Donc, voilà amek, mais wara d-iruḥen ad yinvesti déjà, ɛla ḥsab akken d-nnan yimḍebbren tikkelt iɛeddan, Yazid Yarican, yenna-yak ssawḍen ar 150 neɣ 155 milliards de dettes. Deg imir ar tura nnerna, yezmer lḥal wwḍent ar 200 milliards, ur teẓriḍ amek, ɛla kulli ḥal, ur d-yeffiɣ ara kra officiel ɣef wayakini, mais l'endettement akini i ihelken taswiɛt. Donc, wara ixellṣen l'endettement akini, wara ixellṣen ṭṭlabat, tessaweḍ armi terbaɛt n la JSK yebloki lkunt-ines, acuɣef aṭas i yettalsen idrimen, uḥwaǧen idrimen-nsen ad ten-awin, mi ulac, llan kra kan ciṭuḥ. Donc, c'est un blocage iḍerrun di le compte n la société, umbeɛd ur tezmir ad telḥu normal la société. Mais ma tkemmel akkagi, tetteddu vers la faillite. Donc, un dépôt de bilan, umbeɛd dinna, ma ulac un repreneur sérieux, ur tezmir ara ad tkemmel, ad truḥ à la liquidation. Umbeɛd, mi ara tili la liquidation, bien sûr, tarbaɛt d nettat ara ixesren aṭas. Amek ara texser? Ad tṣubb ar, anwa i d-issawlen ikupi. Anwa i d-issawlen ikupi. Neɣ d nekk i yettucin dihina. Donc, c'est la liquidation, mbeɛd dinna, automatiquement, tarbaɛt ma tlikidi la société-ines, ce n'est plus professionnel, ad truḥ ad tṣubb ar le club amateur. Voilà amek i leḥḥunt temsal sur le plan légal. C'est pour ça, aṭas n wid yeqqaren, qqaren ilaq ad truḥ tkebbanit nationale, une société nationale, d nettat kan i izemren ad teṭṭef le passif et l'actif, c'est-à-dire ad tqabel ṭṭlaba, en même temps ad tfinansi l'activité n terbaɛt. U la JSK, normalement, c'est un bon logo, acuɣef? Imi tettiki di les Coupes d'Afrique, am nettat, am Sṭif, am Lmuludya, am CRB, am l'USMA, d tirebbuyaɛ yesɛan isem deg winat di l'Afrique. Donc, c'est des équipes zemrent ad fkent udem i tkubbaniyin ara tent-iṭṭfen. F ayakini ad uɣalent, ad rebḥent i ssumɛa-nsent, ad awint cciɛa s la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad nfak kan akka ihi s wayakini. D aya kan i d-ḥawceɣ ass-akini, ur ẓriɣ ara ma yeffeɣ-d kra akkagi tura, uqbel mi nebda tadwilt, ad xeẓreɣ une dernière fois ma yella kra n ujdid i d-yeffɣen, axaṭer tiswiɛin taywent la JSK tettak-d akka isallen ddqayeq tineggura n taggara n wass. Donc, il n'y a rien, il n'y a rien. C'est uniquement la reprise i d-yellan ass-akini, tarbaɛt n la JSK. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ. Mazal ad nuɣal azekka ɣef wayakini, ɣef wayen i d-yettilin, ama di la JSK, ama di trebbuyaɛ nniḍen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ah, anwa i d-yessawalen? D Ɛli, Ɛli i d-yessawalen. D Ɛli. Azul a Ɛli. Allô. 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 Azul a Ɛli. Azul. Lɛeslama-k. Ça va, ma? Ça va, i kečči, amek i tettiliḍ? Ça va? Ɛli si la Normandie. Voilà, amek i tettili la Normandie? Yekkat ugeffur ɣur-wen? Ah, d ageffur, la, d ageffur. Ah, d ageffur, ad yeǧhed. Ah, nekkni wellah ar ulac, teqqur tegnawt. La, dagi d ageffur, yernu, oui. Amek i s-qqaren akken, d argrogen. Ah oui, semmeḍ lḥal. Akken qqaren tuɣar. Semmeḍ lḥal, semmeḍ lḥal, yernu lgaz ulac, lgaz ulac. Ah, ulac lmazut, lgaz yella. Ah oui, lmazut, ah, ixuṣṣ lmazut, ah. Ah, mazut, l'essence, ixuṣṣ. Ah, bah, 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 bah. Ad tɛemreḍ, ad txedmeḍ machin. Ah oui, ah. Ay, ay, ay. Voilà. Eh ben, ad d-ifk Rebbi liser. Amek? Ṣafi waḥed 20 jours ayagi-nni, ixuṣṣ. Enfin, lǧiha-agi neɣ yella, yeɛni lǧiha-agi neɣ yella, tellement. Mais sur Paris, c'est difficile. Ah oui, hein? C'est difficile ad d-tafeḍ une pompe à essence, tesɛa lgazwal, ayɣer? Léon la famille, la, mi d-ruḥ ar dagi. Voilà. Eh ben. Iruḥ-d yugem, yugem dagi. Ah oui. Lɛali-tt, akid lɛali-tt. Am yeɛwa wagi ɣer di tmurt, les villages, ur sɛun ara, ma déplacé les villages, bac ad tagmen. Oui, oui. Dagi lmazut. Kunwi dinna lmazut. Eh ben, akka d acu ara txedmeḍ. D taswiɛt i d-yennan akkagi. Allah ɣaleb. Allah, d taswiɛt. Franchement, ad tleḥḥuḍ, ad tettxeǧǧreḍ l'aiguille-nni ma tṣubb-d neɣ ala, ma qrib ad yeffeɣ neɣ ala. Ay, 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 la di Rebbi yid-wen, c'est vrai, hein? Ah oui, bien sûr. Yernu nnan-ak même les policiers ttkontrolin, ur ilaq ara ad txedmeḍ le plein, waqila. Llant les pompes à essence, par exemple, ak d-inin, ur d-tpasiḍ ara nnig 30 euros, ad d-tɛemreḍ kan 30 euros lmazut. Voilà. Ayen ilaqen kan. T'exagères. Ah, t'exagères. Faut pas dépasser nnig 30 euros lmazut. Oui. Et llant tiyaḍ, par exemple, llant tiyaḍ, ticki yili ɛemmer, après ma ifuk dayen. Oui, hein. Ma ifuk, garé. Wallahi lɛaḍim. Ah oui, c'est, ah oui. Xerṣ mliḥ. Mais, normalement, nnan-ak, à partir de la semaine prochaine, yili, ad yili normal, ad yuɣal normal. Oui. Nettraǧu. Ad yuɣal normal, xaṭer parce que c'est pas facile. Oui. D lekdeb. Dagini, nekkni dagini, Normandie, tzemreḍ ad tdéplaciḍ, nekkni dagi, mačči, il paraît, oui, yella un transport, métro, le bus. Oui. Le train. Mais dagi, ma tesɛiḍ un véhicule, ad tdéplaciḍ, c'est pas facile. Voilà. Ah, c'est Lecɣal tudrin, am tudrin, bac ad tdéplaciḍ ar temdint, ilaq. Oui, oui. Terǧuḍ leɛmur. Eh ben, ad d-yefk Rebbi liser. Voilà. Inchallah, inchallah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ i lḥala n la JSK? Acḥal ay kent-tsawleḍ ara, nniɣ-as d lɛali k i-nsel, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu ara ɣef la JSK, Dda Muḥemmed? Akken ttxemmimeɣ, tmesxaren fell-aneɣ wigi. Wallah. Meqbel ad d-iruḥ, ad ɣ-d-ẓẓun tazemmurt, akinin ccher ad tefk tazemmurt. À la fin du compte, mi d-yewweḍ, ma iɛeddi d lmir, ad k-xemmeɣ abrid, ad k-d-awiɣ électricité, ad k-cayeɣ, ẓriɣ ara. Ad k-d-awiɣ tilifun, après mi tt-yeṭṭef, dayen, après, tili d irmaten. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, wigini, à part un grand investisseur, am investisseur meqqren, mačči ad d-iruḥen kan ad d-iproposi 100 milyar, neɣ 50 milyar, neɣ ad iruḥ ad isṭebṭeb ɣef tewwura win ad d-yefken, neɣ ɣayeb. Après, i k-d-iniɣ ṣṣeḥ tura. Akka i k-qqaren tura wid d-yessiwalen waya, ad d-yuɣal wihin, ad d-yuɣal wagi. Ma yezmir ad d-yuɣal wagi neɣ wihin. Parce que tura ilaq win yesɛan idrimen. La JSK, parce que la JSK teḥwaǧ idrimen. Ur nezmir ad telḥu, c'est pas, mačči d les clubs akka kini, am Magra, neɣ iḥuḍ s 15 melyar, neɣ 10 melyar. JSK teḥwaǧ tadrimt. Déjà les déplacements. L'Afrique déjà, ma tleɛbeḍ l'Afrique, teḥwaǧeḍ idrimen. Alors, idrimen, après, ma d-taweḍ ad tleɛbeḍ, tesɛiḍ ara idrimen. Ma tesɛiḍ ara s wacu ara txellṣeḍ les voyages, les arbitres i d-iruḥen ad leɛben yid-k. Amek ara txedmeḍ? Ad tefkeḍ forfait, ur tleɛbeḍ ara. Donc, nekkini akka nettwali, lmeɛna un investisseur ameqqran, neɣ une société nationale, am trebbuyaɛ akk, les sociétés nationales, nekkni d iḥeqq-nneɣ, nekkni d Izzayriyen, neɣ d les clubs-agi nniḍen. Lmeɛna-s, ma fehmeɣ Ɛli, lmeɛna-s ilaq win ara d-iruḥen ad d-yawi vraiment une grosse somme, mačči une grosse somme d'argent, ad iqabel, il investit bac ad yerbeḥ, c'est-à-dire ad d-yawi mačči bac ad ixelleṣ ayen kra n ṭṭlaba, umbeɛd ad yettjongli, da kecmen dakini, da ad kecmen dihina. Tfehmeḍ amek? Ad kecmen les sponsors, sefrewt-iyi. Winna i k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini, lɛeqliya-inu, keččini, nekkini, wayeḍ, wayeḍ, yezmer ad yeṭṭef la JSK. Yezmer ad t-yexdem. Nniɣ-t-id akkagi, nniɣ-as nekkini am akkenni, ula d nekk zemreɣ ad jiriɣ la JSK. Sel. Tilivizyu i d-tefk 4 duru, ad ttṛajuɣ wi. Non, mačči s ccher neɣ d yiwwas ad telḥu akkenni. La JSK, tebɣiḍ neɣ tugiḍ, la JSK teḥwaǧ tadrimt. Yettma, nekkni, la JSK-agi nettwali-tt attan di l'Afrique, attan telɛeb les premiers rôles. Donc, ma telɛeb l'Afrique, ma tesɛa idrimen, ma tezmer ad telɛeb les premiers rôles. Les joueurs-agi-ini, yukan ttwaxellṣen, ur nxeṭṭer ara, c'est des bons joueurs i nesɛa la JSK. Ur nxeṭṭer les matchs-agi, c'est des mauvais joueurs, nesɛa des bons joueurs de qualité. Yukan ttwaxellṣen, yeɛni, parce que même nutni am nekkni, les joueurs-agi diɣen akka am nekkni. Ma ttpromin-asen, ur sen-ttaken ara, nekkni ttpromin-aɣ-d, ur ɣ-d-wwin ara. Donc, c'est pareil, aɛekkaz i ɣ-yewten kif kif, am les joueurs-agi. Donc, un joueur, ma ssman, ur txellṣeḍ ara. Amek i tebɣiḍ ad yekcem lumuṛ, ad tafeḍ, par exemple, tura, ajewwar-nni. Ipuṛti diɣen amek ad ixelleṣ takeṛṛust, neɣ ad ixelleṣ axxam, neɣ ad ixelleṣ, ur ẓriɣ ara d acu ara ixelleṣ, après diɣen ad ixdeɛ win akken mi yepromi. Ixdeɛ. Oui, oui. Ur t-id-xellṣen ara. Donc, après, ajewwar-nni, après, amek ad yettxemmim yes-s? Ad yettxemmim ɣef iṣurdiyen-is, surtout ma yettwali les déclarations, ulac idrimen, ad k-d-iqqar le président ulac idrimen, d acu ad k-d-yekk ujewwar-nni, sinon ça fait le président ur yesɛi ara idrimen, nekkini amek ara nlɛeb? Ur qqar ara idrimen, ad déclarer, ad iruḥ ad yesɛi, ya Rebbi. Ur yeqqar ara acu ara yettreḍ nekkini. Truḥeḍ, neɣ ma d-ttwessiɛeḍ, ad tesɛeddiḍ di les télévisions, ad teqqareḍ nekkini ad nruḥeɣ ad fenɛeɣ, ad xedmeɣ. Tɣileḍ JSK-agi d tafunast i yettak ayefki kan. Mais je pense d tafunast, parce que ad d-iniɣ ṣṣeḥ, nekkini ɣef akken ttxemmimeɣ, nekkni ur tesɛi ara lfayda, ur d-ẓeṭṭmen ara fell-as akka. Ça veut dire, tella lfayda i ttawin wigini nutni. Nekkni ur nesɛi ara lfayda. Nekkni s les supporters ur nesɛi ara lfayda. Absolument. Mais wigi akk d-yekcen fell-as sɛan lfayda. Tandis que nekkni ur nesɛi ara lfayda, yiwen ad k-yini ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ. Yeẓra belli d acu d la JSK. Iɛedda deg, ad k-yini nekk ad ruḥeɣ ad ṭṭfeɣ, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, ad fenɛeɣ, ad ruḥeɣ. Mi d-yewweḍ ur ixeddem ara, rien du tout, les joueurs ur ttwaxellaṣen ara, les crédits, ma tleɛbeḍ l'Afrique, les crédits, Air Algérie de côté, les restaurants de côté, les boucheries de côté, ixeddamen kif kif, ttwaxellaṣ. Donc, amek i tebɣiḍ le club-nni ad yelḥu? Donc, la meilleure solution, xaṭer nekkni di tmurt n Leqbayel, xaṭer mi neqqar investisseur, nekkni ad d-nruḥ direct. Absolument. Tmurt n Leqbayel tesɛa waḥed, sin neɣ tlata i izemren ad, nesɛa Rebrab, nesɛa Ṣaman, neɣ Ferry. Wigini i yesɛan tadrimt tameqqrant di tmurt n Leqbayel. Ma, wigi i k-yeqqaren, nebɣa argaz di tmurt n Leqbayel, nebɣa argaz. Wigi i izemren, wigi, c'est des hommes d'affaires, ur zmiren ad qerben ara. Ma ur d-teskecmen ara tadrimt tameqqrant, ur d-ttruḥun ara kan akka, la JSK, ad xellṣen am akka d-naf, am 150 melyar, anda i sen-d-uɣalen 150 melyar-agi? Est-ce que ad sen-d-uɣalen? Ur d-uɣalen ara. Parce que le football dinna, ad tṣerfeḍ kan. Mačči am dagi di l'Europe, par exemple, ad k-inin txelliṣeḍ Messi s kada wa kada, mais Messi ad znuzuyen itrikuyen-ines, ayen i fa txellṣen, ayen i fa txellṣen, y compris dagi PSG. Itrikuyen kan Messi i yettluzun dagi, widak-nni ttawin-d. Yettawi-d, yesma, investiyen, sɛan les retours i l'investissement. Absolument. Mais nekkni dinna ulac les retours. Déjà, axir nettɛici di l'étranger, nettaf ara télécom jusqu'à di iman-nneɣ, i dderya-nneɣ. Mais yukun llan les moyens par internet, daɣen, la JSK tesfaydi, nekkni ad nesfaydi, nuɣ-d télécom la JSK. Absolument. Ad tesfaydi. Mais rien du tout, ulac, ur ẓriɣ ara kini ma d-iruḥ yiwen ad s-yeṭṭef la JSK, ad k-yeqqar kan ad ṭṭfeɣ la JSK, yettmeɛ, ilaq ad d-tafeḍ, ilaq ad d-tafeḍ s wacu ara tɛiceḍ deg club-agi. Ilaq ad txedmeḍ, ad tɛiceḍ. Ilaq ad yexdem akk leḥsabat. Kullec ilaq ad yettwaḥsab. Bien sûr, bien sûr, txedmeḍ akk leḥsabat, amek ara tɛiceḍ deg club-agi, en plus. Twalaḍ winnat-nni n Marikan, amek i s-qqaren akkenni, Elon Musk neɣ amek i s-qqaren, winna n Twitter? Winna n Twitter imi d-iruḥ, yewwi-d yid-s un projet direct. Yekkes wid ara yekkes, yefka-yasen les salaires-nsen, yenna-yas ruḥet ad truḥem, ihegga-d d acu i yebɣa ad t-yexdem, direct yenna-yas wid yebɣan ad sɛun un compte Twitter authentifié, ilaq ad yettxelliṣ 8 dollars par mois. Direct yewweḍ-d, ihegga-d kullec amek yezmer ad d-yerr idrimen-is, u ad yerbeḥ ar zdat. Mačči ya tura, mbeɛd ncufu lmeɛmaɛa u xlaṣ. Icba-d Rebbi nekni ɣur-neɣ akkagi. Aya nruḥu nḥekmuha, u mbeɛd, Dagi, par exemple, Dda Muḥend, dagi, ad mačči ḥaǧa la JSK, mi ara d-iniɣ aya, ayennat-agi, c'est pas uniquement la JSK. Sṭif akka, aya ndiru, nteklu ɛla Rebbi. Ccɣel ad ttnaɣen, Dda Muḥend, ccɣel ad ttnaɣen partout, i les clubs akk ugin akk ad serrḥen i les clubs-agi. D'un côté ad ttrun, ulac idrimen, d'un côté ad tserrḥen ara i les clubs-agi. Ugin ad serrḥen. Ur fhimeɣ ara. Ur tezmireḍ ara ay argaz lɛali, ruḥ ad truḥeḍ, ad iruḥ win izemren, neɣ xdem les moyens, fteḥ le capital, l'ouverture de capital, neɣ intégrer-d wid yesɛan tadrimt yezmer ad d-ɛawnen. Neɣ am akken i msefhamen, chaque actionnaire ad d-ifk ton i useggas. Akken yezmer ad tɛac terbaɛt-agi. Ma tesɛiḍ un actionnaire tura, yettɛeddiḍ kan i tilivizyu, neɣ ad truḥeḍ ad tettḥewwiseḍ ɣef leɛrur la JSK, ur tettɛawaneḍ ara, vous êtes pas, d acu lmeɛna n actionnaire? Ça veut dire ilaq ad tbujiḍ, ad txedmeḍ l'action. Ilaq ad tazzleḍ, ad tazzleḍ bac ad d-tuqmeḍ. D acu lmeɛna n actionnaire? Ma kini l'action. L'actionnaire, ilaq ad txedmeḍ l'action ar lǧib-ik. Lmeɛna l'action, ilaq ad txedmeḍ lǧib-ik. Ma txedmeḍ lǧib-ik, diɣ ad teǧǧeḍ amkan i wayeḍ. C'est ça le problème neɣ nekkni din. Ilaq dagini, ilaq ad interveni ddula. Voilà, ilaq ad interveni ddula. Ad tqeɛɛed le football algérien, c'est comme ça. Yettma ad tekkes akk, tzemreḍ ad s-club. En plus, daɣen ilaq daɣen, par exemple, keččini c'est un président, truḥeḍ ad teṭṭfeḍ un club, mačči kan JSK. Par exemple, tufiḍ-d 32, ur d-tafeḍ ara, parce que mačči la loi, ur d-tafeḍ ara les dates. Lukan ad teffɣeḍ ad teǧǧeḍ 100,000 ad t-remboursiḍ. Wacu ad truḥeḍ ad teǧǧeḍ les dates i club-agi i wayeḍ? Voilà. Win ad d-yasen nniḍen. Ilaq ur tettruḥuḍ ara ma teṣfiḍ leḥsab-ik. Ad teṣfiḍ leḥsab-ik, ḍebber aqerruy-ik. Ilaq akken ad tuɣal. Lukan ad tuɣal akken, ad tuɣal ma yella wa d-yazin, akken i yeṭṭef lklub-agi, neɣ ad ṭṭfeɣ. Mais ulac tinna, ulac tinna. Netta mi iruḥ, il s'en fout. Ad d-yeǧǧ lklub, ad d-yeǧǧ lklub, wa yettas 10 imelyaren, wa yettas 2 imelyaren, wa yettas 5 imelyaren. Ad iruḥ akken yernu ad k-yeqqar, ad d-yeǧǧ iṣurdiyen, yernu ad yettkritiki wayeḍ, ad ten-yettxelliṣ. C'est ça le problème. Bṣaḥ. Kif d-iniɣ ṣṣeḥ, kini bɣiɣ la société nationale, kif d-iniɣ ṣṣeḥ. Parce que la société nationale, déjà, JSK, asmi d Jean Bouget, la société nationale, c'est quoi, l'UNIAM, c'est la société nationale. Xas installé di tmurt n Leqbayel, mais la société nationale. Nekkni akk, les clubs-agi nniḍen, nessarem nekkni la sélection nationale Lezzayer. La JSK, tmurt n Lezzayer, représente Lezzayer ma tlaq. Ilaq-as, nettat akk mi tlaq la sélection nationale ɣef les clubs nniḍen. Oui. Et normalement, elle représente tamurt, normalement ad teṭṭef une société nationale i lfayda-s. Surtout ma la une société nationale tebɣa ad tinvesti l'Afrique, neɣ d lɛali ad tt-issinen. Ad tt-issinen, c'est une bonne publicité. Acuɣer ad tqebleḍ imi akken ad d-iruḥ, ad k-d-ittak 3 imelyunen, ad k-qqaren i merra nekkni la sélection nationale, ad k-d-jebden akk tifukay, llan kra. Acuɣer ad tqebleḍ, truḥ ad tsponsori Mobilis, l'État, winna, widak, i merra akk widak i tettawi tura JSK, les sponsors akk l'État widak. Condor, akk i merra. Acuɣer widak lhan, ay nniḍen bac akka ad d-ruḥen. Ma d-ruḥen, ma d-kecmen, par exemple, ma d-kecmen, ad taɣen. Ad aɣen les sponsors, am akken i xedmen i USMA, am akken i xedmen i CRB. Uɣen akk les sponsors, après, nekk ttjirayen. Absolument. Yettma ulac, d aya kan i yellan. Uma la JSK teqqim isem-is JSK, logo ad yeqqim. Ad telɛeb di Tizi Wezzu, c'est tout. Ulac lḥaǧa nniḍen de plus. Mais nekkni, ad yefk Rebbi leṣlaḥ. Après la JSK tettxelliṣ, nekkni daɣen nettxelliṣ, daɣen. Voilà. Nettxelliṣ. Nekkni nettxelliṣ. Tettḥnunuf, daɣen, nekkni daɣen nettḥnunuf yid-s. Voilà, wid yenḍerren, les supporters i yenḍerren, wid iḥemmlen le club-agi. Yettma ḥemmlen le club-agi, ḥemmlen la JSK. Ur ḥemmlen ara le club-agi par intérêt. Ḥemmlen-it parce que la JSK, yis i d-nekker, yis i d-nɛuca. C'est tout. Tanemmirt a Dda Muḥend, tanemmirt-ik a Ɛli. Ncallah, ncallah, ad d-yefk Rebbi, ad d-yefk Rebbi liser. Ad d-yefk Rebbi, ad d-yili Rebbi tiwwura n lxir. Ncallah. Tarbaɛt-agi nḥemmel-itt aṭas. Ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, beslama. Beslama. Teslam-d i Ɛli i la Normandie, teslam-d d acu i d-yewwi akkit. Walaɣ zgelli yessawal-d yiwen, Yusef, yessawal-d acḥal iberdan, ur d-yeṭṭif ara, ay axaṭer la ligne elle est occupée. A Yusef, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, c'est le moment. Neɣ ma ulac, ad nwet ad nɛeddi, neɣ icebba-d Rebbi iruḥ, yenwa d tuḥebsin i tḥebsa. Ur ẓriɣ ara iceyyeɛ-d un message. Yusef iceyyeɛ-d un message. Ad t-id-ɣreɣ. Iceyyeɛ-d un message. Non. Azul a Dda Muḥend Saɛid, d aya i d-yura. Mačči d netta. Aha, mačči d netta. Voilà, icebba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Mazal ad nuɣal azekka ad nehḍret ɣef wayen i d-yettilin, ama di le football national, ama d tarbaɛt n la JSK, tamsalt n tedrimt tehlek tirebbuyaɛ. Sliɣ ass-akini yiwet n terbaɛt diɣenni, MC Lɛelma, Lɛelma tetteddu direct ad ḥebsen, ur sɛin walu, ur sen-id-yeggri walu. Sliɣ tamsalt akini n Sṭif, atan asleɣmay-nsen ad iruḥ, Lbedri Ḥusam Muḥemmed, yenna-as, sɛiɣ timlilit akini n Paradou, ad tt-urareɣ d terbaɛt, yenna-as ad ruḥeɣ. Sliɣ belli imyuraren n Sṭif ruḥen ad xedmen la grève, même pour les entraînements. Donc, voilà, d takini i d lḥala. Aṭas n trebbuyaɛ i yesɛan iɣeblan n yedrimen, axaṭer la gestion n trebbuyaɛ akini ur telḥa ara s lsas lɛali. Ad d-awin les joueurs, ad sen-fken des salaires, ad sen-xedmen des contrats iɣezfanen, umbeɛd ma testaxer-it ad iruḥ ad icetki à la CRL, ad yawi idrimen-is, ma tesɛiḍ kra ad t-yawi, umbeɛd keččini qqim ḥemmal. Akka i tḍerru d trebbuyaɛ, akka ula d la JSK tḥuza-tt temsalt-akini n yidrimen. Voilà, neḍmeɛ kan ad d-ifk Rebbi liser. Ncallah ad d-tili une situation ara iqeɛden akk ayakini. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.